Хире тухмалли вӑхӑт алӑкран шаккать. Хуҫалӑхсем акмалли вӑрлӑха имҫамлама пуҫланӑ. Ку тӗрлӗ чир-чӗрпе инфекцирен сыхланма пулӑшать. Канаш районӗнчи Пионер агрофирма ҫӑраллӑ тонна ытла тырра имҫамланӑ та ӗнтӗ. Ҫӗрулмипе ӗҫлекен хуҫалӑхсем те хӗрӳ тапхӑра хатӗрленеҫҫӗ. Хресчен иккӗмӗш ҫӑкӑр лаптӑкне мӗншӗн пысӑклатма васкамасть тата тухӑҫа тупӑшлӑ вырнаҫтарма мӗн чарать? Кун пирки сюжетра. Слава картофелю агрофирмӑра ҫӗрулми лартма ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче тухасшӑн. Ҫичҫӗраллӑ гектар ҫинче пулӗ вӑл. Пӗлтӗр ҫу типӗ пулнине пӑхмасӑрах лайӑх тухӑҫ пухса кӗртрӗмӗр теҫҫӗ хуҫалӑхра. Кунта агротехникӑна пӑхӑнса ӗҫлени те, вӑрлӑх пахалӑхӗ те пӗлтерӗшлӗ. Улма вӑрлӑхӗсем пирӗн ҫителӗклӗ хамӑра хамӑр ҫителӗклӗ хатӗрлесе ҫитернӗ. Сутмалӑх та пур. Ҫӗрулми участокӗсем ӗнтӗ вӗсем оригинальный семена пур, элитный семена и тата продовольственный участоксем пур. Ҫавӑнпа та оригинальный семенасене пробиркӑсенчен ӳстернӗ улмасем, элитный семенасене пробиркӑран ӳстерсе хамӑр тунӑ семенасене тата малалла аталантарса пыратпӑр. И пӗчӗккӗн ҫав семенасене куҫаратпӑр продовольственный участоксем ҫине. Агрофирмӑн хӑйӗн лаборатори пур. Ӑна 2017 ҫулта хута янӑ. Кунта ҫӗрулми калчине пробиркӑсенче ӳстереҫҫӗ. Ҫакӑ сывӑ, паха вӑрлӑх туса илме пулӑшать. Иккӗмӗш ҫӑкӑра вырнаҫтарас тӗлӗшпе йывӑрлӑх ҫук. Ӑна Раҫҫей регионӗсене тата ытти ҫӗршыва та сутаҫҫӗ. Шултра улмана вӑрлӑхран уйӑрса сутмалӑх хатӗрлетпӗр. Пирӗн комсомольски складсене 4,5 тонна улма кӗрет. Вӗсен шутӗнчен Red Scarlet, Evolution, Галло ятлӑ сорт улмасене хранилищӗне хунӑ эпир. Пӗлтӗр республикӑри ял хуҫалӑх организацийӗсемпе фермерсем 142 пин ҫурӑ тонна ҫӗрулми пухса кӗртнӗ. Ку кӑтартупа Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗнче Чӑваш Ен виҫҫӗмӗш вырӑнта. Ҫав вӑхӑтрах иртнӗ виҫӗ ҫулта иккӗмӗш ҫӑкӑр лаптӑкӗ пӗчӗкленсе пынине палӑртмалла. Кӑҫал та хӑш-пӗр хуҫалӑхсем ӑна сахалрах лартасшӑн. Кӑҫал планир тунӑ 35 гектар ҫинче лартма. Иртнӗ ҫулхипе танлашса ҫавӑн пек хӑвартӑмӑр. Мӗншӗн тесен ҫӗрулмин паянхи куна хакӗ ҫуккӑ и илес текенсем сахал. Ҫавӑнпа та ӳстерме шутламан кӑҫал. Нумайӑшӗ хуҫалӑхсем чакараҫҫӗ, но эпир паянхи куна ҫавӑн пек хӑваратпӑр-ха. Ял хуҫалӑх министерстви ҫӗрулми лаптӑкӗсене упраса хӑварма тӗллев лартнӑ. Лару-тӑру кашни ҫул пӗрешкел мар, ахӑртнех кӑҫал кӑмӑллӑ хаксем пулӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗр ӗҫченӗсен ҫӗнӗ технологисене алла илсе пымалла. Паян пурте таса, паха продукци туянасшӑн. Эппин ҫакна шута илсе ӗҫлемелле. Канашлусенчен пӗринче республика ертӳҫи Михаил Игнатьев ҫӗрулмине ҫуса ӑна хутаҫсене тултарса сутассине йӗркелеме сӗннӗ. Ун чухне туянакана тупма та, хака ӳстерме те ҫӑмӑлрах пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Игорь Ульянов, Михаил Солин, Екатерина Янгалакова.